Ib tsoom phooj ywg sawv daws, tam sim no nab noj qe no tam sim no kuv coj peb sawv daws mus saib tus nab loj tshaj plaws tab tom noj qe rau hauv kuv tus yawm yij ntawd lub tsev no. Yawm yij, nab noj qe no nyob twg? Noj tom no los? Li los, niam poj qaib tseem ua nab tom tuag thiab los? Li, coj peb sawv daws mus saib. Noj hauv lub kawm no los? Ua tas kuv nyuam qhuav saib kuv tsis tau xuav, nyuam qhuav saib poj qaib tsis tau sawv kuv mus tsev kuv nti nti tuag no tsis pom nab li lawm. Li, nab nyuam qhuav li noj kiag hauv lub kawm no tag tsis pom lawm. Noj kiag no ces poj qaib tuag no ces noj ob lub ces xyov nws mus dua twg li lawm. Poj qaib tuag lawm thiab. Tuag tiag. Tam sim no poj qaib tuag es koj puas tau nrhiav hauv tej no thiab, puas nyob hauv tej no? Kuv tib leeg kuv twb tsis kav nrhiav kuv. Koj tsis tau nrhiav thiab. Yog tsis tau nrhiav no tam sim no kuv nrog koj thiab peb nrhiav kiag, nrhiav pem tej seb puas nyob pem. Thiab pem los ntshe noj tej no ntshe zoo kas nto ua twg. Nrhiav tom cov tawg tod seb. Nrhiav seb puas pom. Nrhiav tod seb puas pom. Tsis nyob los? Ua, tsis pom no cia ib tug mam nrhiav tom tsev seb puas pom tom tsev. Xauj hauv no puas nyob hauv no? Xauj puas nyob hauv no? Xauj seb puas nyob. Nab, nab loj tshaj plaws lawm tam sim no, tsis paub xyov nab nkag nab rau qhov twg lawm. Ob yawm yij dab laug tab tom nrhiav nab lauj. Tsis pom thiab, tom tsev xauj seb puas pom nyob rau sab hauv no. Xauj tom tsev seb puas, xauj pem no puas pom nyob pem no. Xauj seb, xauj seb puas pom. Puas pom na? Tsis pom nyob no thiab. Ua li nkag twg ni nab no. Nab loj tshaj plaws na tsoom phooj ywg sawv daws, tiam sis tam sim no tseem tab tom nrhiav nrhiav tsis tau, nrhiav koj saib puas nyob. Tsis pom li. Tsis pom nyob koj thiab. Tsis pom rov qab nrhiav rau sab nraud seb. Nrhiav rau sab nraud seb. Tam sim no tab tom nrhiav tus nab loj tshaj plaws lawm tsoom phooj ywg sawv daws. Nrhiav seb, nrhiav puas pom, yog tsis pom no tej zaum ntshe nws khiav deb lawm. Nag tsuag nyob xwb, nag tsuag nyob xwb, nag nyob xwb los? Tsis pom los? Txaus ntshai thiab yom. Tsis kav tsis teg thiab. Qhov nag li, ntshe nkag qhov nag pob. Ua, yog tsis pom no nrhiav rau pem qhov seb, tsheem nws tsis tau khiav deb. Nrhiav rau tom tod tej zaum ntshe nws khiav, tsis khiav ntsis tau nws khiav rau tod lawm hos. Khiav, nrhiav tsuag tsuag ntawm tej ko seb puas pom. Cev faj na. Puas pom? Tsis pom nyob koj thiab. Tsis saib puas pom nyob. Txaus ntshai na tsoom phooj ywg sawv daws. Tsis nyob no thiab. Puas nyob na? Tsis pom nyob no thiab. Ua li os. Tej zaum nyob hauv no na, txaus ntshai os. Seb, ntxeev sab pem los seb puas nyob. Ua, nyob no tiag. Txaus ntshai. Ua tus nab nyob no na tsoom phooj ywg sawv daws. Nab dub tus no. Nab no nyob no. Ua, txaus ntshai tiag tiag lauj. Muab nws poj qaib tom tuag ces tus no ntag lauj. Tus no tus tam sim no poj qaib tab tom raug tus niag nab no tom tuag lawm tsoom phooj ywg sawv daws. Loj tshaj plaws. Nab no muab lub zig qe noj tag. cas nyob twj ywm. Txaus ntshai tiag tiag li nab no. Dub tiag ntawm no mas. Txij ua no cas txaus ntshai dua. Ua tseeb los tom qaib ces tus no ntawd lauj. Txaus ntshai tshaj. Niam muab niam pom qaib tom tuag yog ntxig muag no na. Koj tham me ntsis seb poj qaib raug niag nab no tom tuag tau li tsawg lub xuab moos lawm? Tuag li zoo li tau ib xuab moos no xwb. Ib xuab moos, ib xuab moos xwb. Tam sim no ntxig muag no, ntxig muag nab dub no tom qaib tuag tau ib xuab moos na. Muab tau qws muab seb, tam sim no muab tau qws muab seb. Lub nkag li ntawd. Txaus txaus ntshai. Tiag tiag no. Ua cas ho los nkaum cov ntawm lub niag thoob no thiab? Xav hais tias ntshai khiav ua twg no ces nyob rau qhov no thiab. Sawv daws ntev tshaj plaws. Txaus ntshai tshaj. Ntxig muag nab na. Txaus ntshai. Ua los tom no seb, ua los tom no mam muab. Nws txaus txaus ntshai os. Tom no, tom lub niag zig qe no thiaj los nkaum rau ntawm no. Es tam sim no thiaj muab rau ntawm no. Tam sim no ces koj kawg tuag xwb los. Koj kawg tuag xwb los. Ntshai ntshai na tsoom phooj ywg sawv daws, loj tshaj plaws li os. Loj npaum no diam lauj. Nab no loj tshaj plaws, 4 kis lus diam lauj. Nab no 4 kis lus. Yawm yij, koj kov lub taub hau seb, tau lub niag taub hau ntawm ko seb, lub niag taub hau seb, seb puas kav muab. Ntshai ntshai txaus txaus ntshai tam sim no. Tam sim no muab seb, koj muab kiag seb. Muab kiag, muab kiag. Tsis faj os, muab zoo zoo os. Tau, nab no, nab tau tsw nyuag qaib tsis tso thiab os. Nab no noj ob lub niag qe thiab muab niam poj qaib tom tuag lawm na tsoom phooj ywg sawv daws. Tam sim no muab tau niag nab no loj tshaj plaws li. Muab coj mus tso rau hauv lub niag hnab seb. Seb lub niag hnab, muab lub niag hnab, lub niag hnab nyob pem. Muab lub niag hnab ntawd. Lub no, loj tiag nab no. Tsis faj, tso zoo zoo. Tso lub niag taub hau, nyem lub niag taub hau ua ntej tso. Ub, tsis ko taw tag li sawv daws, ntshai tiag loj tiag. Tsis faj, ua zoo zoo. Ua zoo zoo maj mam ua na. Nab no yog los tom nyuag qaib na tsoom phooj ywg sawv daws, nab no tej zaum yuav muaj 4 kis lus diam. Loj tshaj plaws li lauj. Tam sim no yawm yij tab tom muab ntsuab rau hauv lub niag hnab. Tau los? Tau zoo. Tam sim no niag nab noj qi no, noj hauv lub niag xis qi no muab niam pog qaib tom tuag thiab. Tam sim no cov niag qi tshuav rau lub xwb, noj lawm ob lub, noj ob lub qi thiab tom tuag niam pog qaib lawm, tshuav rau lub li xwb. Muab tau no cia li koj es nqa coj khaws cia saib yawm yij. Sawv daws tau los tiag. Coj khaws cia saib. Tam sim no muab tau na, muab ntsuab hauv khau hnab thiab coj mus cia lawm na tsoom phooj ywg sawv daws. Thov tsaug rau tsoom phooj ywg sawv daws saib.